she want to be mad. Nobody wants. It's not all you, she want to be sad. Nobody wants. Nobody wants. It's not all you, she want to be mad. You've been sending flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come to me and hold me in your arms again. Hola chavales, soy Ale, tengo 17 años y soy de Brene, un pueblo de aquí de Sevilla, muy cercano. Y esta es mi bici. Empezamos por los puños. Los puños son unos flyby de Devon Smiley, son bastante cómodos, la verdad. La primera vez que me los monto y la verdad es que no se ven mal. Llevo un manillar 100 Reynolds de 9.25. Como soy bastante alto, pues como se puede ver, llevo un manillar bastante grandecito. Una potencia King, no me acuerdo el modelo, pero me va bien y pues nada. Altita. Llevo una dirección 100, una horquilla Odyssey R25 sí, 25, ya está. Vale. Las cubiertas son Odyssey de Bros Rifle, bastante buenas, agarran bien. El aro de adelante es un RAM que me costó bastante barato para lo que es. Está lleva bastante impacto y el buje es un SAL que está ya bastante petadillo, lo tengo que cambiar. Los P creo que dos parejas son cool y las dos son 100. Llevo un cuadro 100 de Garrett Reynolds, llevo 2 días con él montado. En verdad llevo con él 2 días, pero uno llevo un 21 con 13 de vaina. Bastante bien, a mí me va de puta madre. Sillín es un Pyra no me acuerdo, de camuflaje. Tengo bastante tiempo con él. Y llevo una tija 100. Ay, 100, forever. Ahí 100 que no va mal. Las bielas son las Eclas tibias, bastante duras. El plato es un Shadow Sabotage con el cubre así de plástico para que deslice más en los greens y demás. Pedales Odyssey. La pedale creo que era Eclas, una pedale Eclas. La cadena es una Shadow. Medio eslabón, ¿no? Medio eslabón, bastante dura. Pues nada, la parte trasera llevamos la misma cubierta que la delante, la Odyssey de Bros Rifle. Los radios, no sé qué radios son los que llevo, yo creo que son de los que he ido cogiendo de otras ruedas y demás. El buje de delante un United, de detrás, perdón, es un United. Y nada, el aro es un Cinema 333, bastante bueno, no me ha dado muchos problemas. Lo normal es que se descentre cuando se parten los radios y ya está. Pues nada, chavales, lo que a mí me suele molar del BMX es la modalidad de street. Como se pueden ver en mis vídeos, me gusta más la calle que la rampa y demás. Aunque suelo toquetear mucho de vez en cuando. Y nada, chavales, ya nos vemos en otro vídeo de Arturo. Purchase your tracks. Sin saltar, cosas. Yo filo, ¿eh? Aquí, con los sensores, ¿no? Jaleo, cabrón. Voy a cagar la primera.
Ay, bueno. Si le doy a Barping, le tenéis que dar like a todos sus vídeos y suscribiros. Dale, dale. ¿Confiáis en Ale o no? Yo sí. Dale. Y Ale termina de quilear su vídeo de su bike check. Yes. 3-6 bar, 3-6 bar. Devani, Devani. Yes.